Malawi Brief. Wamkulu wa bungwe lija la HRDC Michael Kaiyatsa anacheza nawo pa programu ya Tiuzeni Zoona ndipo mwazina ayankhapo pa makamaka pa nkhani imene yakhale kumveka ku bungwe lawoli kuti anthu akukanganana maudindo. Komanso ayankhulapo za lamulo lija limene President Arthur Peter Mutharika anapereka makamaka kwa ogwira ntchito zipatala zaboma limene amaletsa kuti asakhamakhalenso ndi zipatala zina zapambali kapena mafamasi. Zambiri zili mu audioyi. Kumeneku kwabuka nkhani yokhudzana ndi kutsogoleri anthu ena akuti pali zina zimene zikutsamwitsa ndipo apempha kuno kuti kuchitike zisankho. Yakupezani nkhani imeneyi koma ngatinso yakupezani tifotokozereni chikuchitika ndi chani. Ndiyambe kufotokoza kunena kuti nkhani ndi nkhani imene tikungoimva kuchokera masambanchezo komanso maradio ndi manyuzipepala. Komano ifeyo ngati HRDC nkhani imeneyi sinatipeze ndithu formally. Timayembekeza kuti mnatilandira chikalata chimene chikunenedwacho, komano mpakana pano sinalandirebe chikalata chimenecho kapena kuti petition. Tikungomva zoti pali petition ndipo kuti tapasidwa ultimatum kuti titanise msonkhano waukulu wa bungwe, komano petition yo mpaka lero sinatipeze. Pa nkhani imene yokhudzana ndi utsogoleri wanu, is it legitimate kuti ndinu wapampando wabungwe la HRDC? Chimene chikuoneka pa nchonena kuti kukuoneka kuti anthu sakumvetsa kuti kodi HRDC malamulo ake amati bwanji, kodi malamulo amene anakhazikitsa bungwe limeneli kodi akuti bungweli liziyendesedwa bwanji. So mukamva zimene anthu akunena masambanchezo komanso ma media platforms zosiyanasiyana kunena kuti ifeyo sife atsogoleri oyenerera chifukwa chakuti sitinayitanitse msonkhano waukulu wa pachaka wa bungwe annual general meeting. Zimene zikutanthauza kuti utsogoleri wathu ndikuti ndosavomerezeka, komanso utsogoleri umene unali mbuyomu wa Keti Trapenzi amene adatenga utsogoleri kuchokera kwa Timothy Tambo ndikuti nawonso utsogoleri wawo unalosavomerezeka. Izi zimene akunena, koma ndiwauza Malawi kunena kuti palibe choona chilichonse pa zimene zikunenedwazi. Zimenezi zikunenedwa chifukwa chakuti akunenawo sakudziwa kuti kodi malamulo athu oyendesera bungwe lathu la HRDC amati chani. Malamulo mukunena Kaiyatsa kodi ndi ati ndipo malamulo amati chani? Ndiwafotokozera Malawi kunena kuti bungwe la HRDC linakhazikitsidwa mu chaka cha 2017, komano kulembesedwa mkaundula tinalembesedwa mu chaka cha 2019 pansi pa lamulo la Companies Act, lamulo limene limayendetsa makampani. Now mukang'ana malamulo amene wa Companies Act akufotokoza bwino chimene chikuyenera kuchitika. Mwachidule Companies Act ikupereka mphamvu yoyendetsera bungwe kuma directors. Bungwe limeneli linakhazikitsidwa 2017 pambuyo pakupangitsa maphunziro komanso msonkhano wa anthu amene mamenyera maufulu. Msonkhano umenewu kunabweranso atolankhani, kunabweranso ngakhale ma development partners. Unali msonkhano waukulu ndithu umene adachita support ndi anzathu a UNDP. Amene anayitanitsa msonkhano umenewu ndi mabungwe atatu, ndikuti CHRR kumene pakali pano ndine executive director, anzathu a CDEP, Center for Development of People, komanso a Malawi Law Society. Mabungwe atatu amenewa ndamene anayitanitsa msonkhano. Ku msonkhanoku tidakambirana za mavuto amene anali Malawi muno nthawi imeneja okhudzana ndi anthu omenyerera zawo maufulu. Panali zambiri zimene zinakambidwa. Pakutha pa zonsezo padapangidwa chiganizo chonena kuti ikhazikitse bungwe lomwe cholinga chake chikhale choteteza maufulu anthu omenyera maufulu anzawo.
maganizo amene anabwera kuona mavuto amene anthu omenyera maufulu anzawo amakumana nawo, nkhanza zimene amakumana nazo, ziopsezo zosiyanasiyana zimene amakumana nazo. Koma ngakhale zonsezi zinali chomwecho, panalibe bungwe loyima palokha lomwe limayang'ana maufulu anthu omenyera maufulu anzawo amene pachizungu timati ma human rights defenders. Ndi chiganizo chimene chinapangidwa mchilungo chokuti tikonze gapu imeneyi, tikhale ndi platform kapena kuti bungwe lomwe cholinga chake chikhale choteteza maufulu anthu omenyera maufulu anzawo. Komano mwina akayiyatha zikuoneka kuti papita zaka ndithu chikhazikitsireni bungwe limene 2017 kufikira pano. Koma nkhani yayikulu komanso nkhawa za amene akutsutsa utsogoleri wanu ndi yakuti mautsogoleriwa mukungopatsana, simukuchita zisankho kumeneku. Ndi chifukwa chani papita zaka zambiri ku HRDC kusakuchitika zisankho? Ndi mmene constitution yathu inapangidwira komanso ikunenera. Maganizo amenewa akuti pachitike AGM ndi maganizo amene sali mu constitution mwathu, si maganizo amene akugwirizana ndi constitution yathu. Constitution yathu sikukamba za AGM. Chimene constitution yapanga ndi kupereka mphamvu kwa ma directors, kuti ma directors ndi amene akhale ndi mphamvu yoyendetsa chinthu chimenechi. Chimene malamulo akunena nchonena kuti ma directors akasankhidwa akuyenera kuti asankhe munthu amene akhalewa pa mpando kapena kuti chairperson, komanso asankhe amene ali wachiwiri. Sakunena malamulo athu kuti pakichitike AGM. Ayi, malamulo athu akutengera modo imene timayitcha kuti governance model, yomwe mphamvu zake zimakhala kuma directors osati kuma membership yayi. Chifukwa malamulo oyendetsera mabungwe alipo magawo awiri. Pali gawo loyamba limene amayilitcha kuti membership based model. Membership based model ndiye kuti bungwe limayendetsedwa ndi mamembala akewo, limayendetsedwa ndi anthu. Mphamvu za bungwelo zimakhala kwa mamembala. Ndiye mu model imeneyi mumakhala component ya AGM, msonkhano waukulu wapachaka. Mabungwe amene agwiritsa ntchito model imeneyi chaka chilichonse amayenera kuti apange organize msonkhano waukulu wapachaka kuti sankhe anthu maudindo komanso ngakhale kulandira malipoti osiyanasiyana kuphatikizapo ngakhale nkhani zachuma. Koma model imene tikutsatira pansi pa lamulo komanso constitution imene inakhazikitsidwa ndi Companies Act imene ikutsogolera HRDC, model yathu si ya membership based model. Ngakhale kuti ili ndi mamembala, koma mamembala alibe mphamvu. Mphamvu zidapatsidwa ndi ma directors, ndi amene ali ndi mphamvu zopanga ziganizo komanso ngakhale kusankha anthu maudindo. Komano titero kuti ma directors amenewa ndi amene akupatsani inu mphamvu, amene akunena kuti utsogoleri wanu sioyenera. Si abungo omwemo sakudziwa kuti ma directors alipo? Ma directors alipo. Chifukwa tili ndi board of directors kumene ineyo ndi anthu ena takhala ndithu kwa nthawi yayitali. Onsewo amene tikunena kuti akhala pa chairperson ambuyo mu ulendo wa mtambo trapenzi anasankhidwa kudzera ku board. Ku board mumakhala ndithu kumapanga ziganizo. Ntchito yambirira board ikasankhidwa imakhala kuti asankhe chairperson, and imakhala process imene imakhala democratic. Umavota ndithu kuti ayi ifeyo tikufuna uyu, ayi tikufuna uyu. At the end of the day amene wapeza kuti ali ndi mawoto ochuluka ndi amene amapezeka kuti wapatsidwa mpando umenewo. Komanso zimatheka kuti anthu onse mbodi muja kuvomekeza unanimously kuti ayi uyoyo ndi amene akhale chairperson. So ndi mmene zimayendera, sikuti pamakhala kapena kungopatsana amene anthu ena akuganizira ayi. Komano chimene anthu ena azindikira nchona kuti izi zikuchitika chifukwa tikugwiritsa ntchito governance model imeneyi imene imapereka mphamvu kuma directors osati kuma members. So HRDC ngakhale kuti ndi coalition, on paper legally HRDC is a company imene kupangidwa manage ndi ma directors. Simukungoyankhula zimenezi pano akayiyatsa kuti muoneke ngati mufuna kuti
mukutsatira zinthu zoyenera kuti mungodzikundikira chinthuchi kuchitchinjiriza kwa amene akhonza kufuna kubwerako? Ayi, si choncho yayi. I think kuganiza kutero kungatokhala kulakwika chifukwa chakuti ifeyo ngati atsogoleri tikuyenera kuti tizichita chinthu kapena zinthu zogwirizana ndi malamulo athu. Sitingakhale ndi malamulo ife nkumachita zina. Anthu amene akufuna kuti tikhale ndi AGM ukhale msonkhano kuti tikasankha atsogoleri akupanga zimenezo, akuyankhula zimenezo chifukwa choti sakudziwa malamulo athu. Olo mwina akudziwa komano mwina akufuna kuti malamulo apangidwe kuti asalabadilidwe. Zimene ndikulakwitsa chifukwa bungwe ngati la ife HRDC likuyenda ndithu kuti lizima malamulo. So ngati malamulo akuti mutsate izi inu nkufuna kupanga zina ndi kuti mukusemphana ndi malamulo penepo. So have you attempted mediation kuti mwina potengera kuti nonse nda HRDC nkukumana kuti mukambirane mbali zonse ziwiri mufike pamodzi? Chinthu choyambirira nchonena kuti palibe kukhala redio wasimene talandira kuchokera ku gulu limeneli. Nchifukwa chake zitadziwika kuyambirira kuja kuti pali kagulu kamene kakuzitcha kuti HRDC ad hoc committee. Atandifunsa tulankhani nena kuti ayi ife sitikukadziwa kagulu kameneka. Zinali zoona chifukwa anthu asanatifikire iyayi kutiuza kuti ali ndi maganizo amenewa ulu kapena ali ndi komiti imene akhazikitsa. Timazimvera ma newspaper zimenezo, timazimvera masamanchezo, timazimvera ma social media briefings. Ndiye chiyembekezo chathu chinali chonena kuti anthu wabwera poyera adifikira ndi petition ulu kapena ma demands amene akufuna koma sizinachitike. Komabe ngakhale sanabwere ineyo kati tsogoleri ndatengapo initiative ndithu ndikuyankhula ndi atsogoleri aliyense paikha ndimawuza kuti ndikufikirani ngati osati mtsogoleri kwenikweni yayi komano I'm reaching out to you as a friend, as a comrade. Kodi meshi zano ndotani yetu makambirana ndithu modekha komanso molemekezana komano zimene tinagwirizana poyankhulana informale zimoneka kuti sizikutsatidwa chifukwa soon afterwards pamene timakamva zoti aliso ndi press briefing ina ulilongwe oneka ndithube kuti mwene pali zolinga zina osati zimene mwina zikuoneka. Zimenezo zikunditengera kufunso langa akayatsa kuti anthu akudabwa kuti chenicheni chimene tikhoza kunena mwina kuyika in court kuti akulimbirana ku HRDC ku ndi chani chimene kuti muyankhe funso limenelo kapena kuti mumvetse zimene zochitika mu HRDC pano mukuyenera kuti muyang'ane HRDC kumene ikuchokera komanso muyang'ane HRDC ndi zimene yachita. HRDC muchendafotokozera muja inabadwa 2017, 2018 pamene tinayamba ntchito zathu, 2019 kupezeka kuti tapanga register. Period imeneyi inali period yovuta kwambiri ku Malawi kuno. Utsogoleri sumayenda, mavuto a Malawi anafika povuta, komanso panali nkhani zoonesa kuti ulamuliro wabwino sukutsatidwa. Panali nkhani za katangale zimene zinakhala ngati zamakathenje. Panali nkhani za nepotism. Panali nkhani za kuphwanya maufulu a anthu kumamangidwa kuphatiza pangakhala inu atwangani opanda zifukwa zomveka bwino. Anthu omenyera maufulu ena amapezeka kuti akuopsezedwa, akumenyedwa komanso ngakhale kumangidwa kumene. Inali nthawi yovuta kwambiri. And HRDC inabadwa in that context imene maufulu a anthu komanso fundo za ulamuliro wabwino sizimatsatidwa. Chinthu choyambirira chimene HRDC idapanga ndi kudzudzula ulamuliro umene umaoneka kuti ukusokonekera manager komanso kudzudzula michitidwe yotsutsa ndi fundo zofuna chipotedwa munthu. Nkhani za corruption zinali mkamwa mwa HRDC. So inakhala ngati yabadwa nthawi yovuta HRDC. And inalibe choice koma kuyankhula chifukwa pamene zinthu zikulakwika mabungwe ngati HRDC amene cholinga chake nkulimbikitsa ulamuliro wabwino komanso fundo zofuna chipotedwe sangangokhala chete ayi. So HRDC inayamba kuyankhula, inayamba kupanga mobilize anthu. Kunali ma demonstrations okhudzana ndi nkhani za katangale.
idapanga ma demonstrations okhuzana ndi kuphedwa kwa anthu acha Lubino, idapanga ma demonstrations okhuzana ndi nkhani za abuse of office, ma demonstrations ndemene ndithu HRDC imayang'ana nkhani ngati zimenezo, ndipo zimaoneka kwa anthu ena kuti HRDC ikulimbana ndi boma. Nthawi zambiri mabungwe ife tikamakhala kuti tikudzudzula boma timaonedwa ngati kuti ndife odana ndi boma. Enanso mwina kupitirizapo nkumationa ngati kuti mwina tili pobale ndi anthu otsutsa okapana zimene zotsutsa kuti tigwetse boma. Pamene let's put it straight akayatsa zimamveka kuti ulamuliro wa Democratic Progressive DPP ngati HRDC mudada nawo kukhosi. Ndimene anthu amaganizira koma si mene zilili ayi. Ndimafotokoza background yathu kuti mumvetse kuti kodi perception inabwera bwanji yonena kuti HRDC imadana ndi DPP. Ndimene ndi situation imene tidayipeza kuti timadzudzula zinthu zimenezo zoyipa zimene zimachitika. Ndiye kwa udzudzula timaonedwa ngati kuti pamene tikudzudzula timaonedwa ngati kuti mina tikudana ndi chipani. Pamene ayi ndithu 2019 chisankho chachitika mu akunena munali zovuta zambiri. Nkunena kuti chisankho ichi sichinaenda bwino. Chisankho ichi chaberedwa. Ndipo tinayamba kupanga mobilize and bakhala ndi ma demonstrations upanga ma demonstrations ku mema wanthu kuti tipite ku msewu tikachite demonstrate kuonesa adindo kuti sifo kukhutira sifo okondwa ndi mmene chisankho chayendesedwera. And nthawi imene jayo timapangidwa attack timaonedwa ngati anthu kuti tudana ndi boma la DPP nthawi imeneja mpaka even a DPP adafika pomwe tipanga lebo kuti ndife zigawenga. I remember a president ali panowa ndimene ali president adapita ndithu pa nsonkhano wanena kuti ili ndi bungwe la zigawenga. Zimene zinadzala maganizo mwa anthu kuti HRDC imadana ndi DPP pamene si choncho yayi. Now ma demonstrations achitika a opposition apita ku khoti akapezeka kuti nkhani ija yawakomera. A khoti apanga chigamulo kuti masankho a president achitikenso. Masankho anachitika a DPP anapeza kuti aluza. IMCP nkuwina ndi anzawo a Tos Alliance. Anthu adayamba maganiza kuti ma demonstrations aja amapanga support ndi IMCP nchirunga choti achose boma. Pamene si choncho yayi. So ifeyo ngati HRDC tapangidwa lebo ngati adana DPP chifukwa choti timadzudzula boma. Koma sife adana DPP. Sifeso adani achipani china chonse yayi. Tilibe chipani chimene tinganene kuti ichi ndi chipani ife chimachikonda. Ayi ifeyo we are political timayima ndithu pa mfundo zofuna chibadidwa munthu komanso malamulo. Ndikubwezereni pa nkhani imene yachitika posachedwa pakayatsa lachitatu mwatulutsa kalata imene pang'ono ponse mwayamikirako President Peter Mutharika pa kuluma kumene waluma maka ku nthambi imeneyi ya zaumoyo. Kwenikweni mukutanthauzanji fuka wena mati izitu kwa HRDC ngati imene mafotokozera padakali pano sizinaoneke kwenikweni kuti mpakana kuyamikira chotere posachedwa panso munayamikiranso a State of the Nation address. Akasikakhala koyamba ife HRDC kuyamikira boma kuyamikira Mutharika tatulutsa ma statement angapo ndithu amene tayamikira president. Panali nkhani ya mafuta tinawayamikira kuti ayi mafuta apezeka. Tinayamikira nkhani za magesi sakuvuta ngati kale. Nkhani ya CTF itapita ku parliament ndikadutsa kenako kupita kwa president tidawayamikira president kuna kuti achita bwino sanasayinire bill manager. Tinawayamikira ndithu pali zinthu zambiri zimene tayamikirapo. Komano ifeyo ngati bungwe we are not in the business of praising. Ntchito yathu ndikuona kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji. Ngati zikuyenda bwino tiyamikire. Koma ngati sizikuyenda bwino tisakhale chete koma tidzudzule ndithu ka anthu ati chani koma ntchito yathu ndimeneyo. So ndimangofuna ndikuonze pamene popo ndi afotokozera Malawi kuti ifeyo ndithu HRDC now kubwera ku nkhani imene mwandifunsa. Nkhani iyi ndi nkhani yofunika kwambiri and zindikire kuna kuti atula nkhani aja amene anachita kafukufuku uja atatulutsa ripoti yawo ife HRDC zinatikhudza kwambiri ndipo tinadandaula kuna kuti yayi nkhani iyi ndi nkhani yodandaulitsa kwambiri. Of course ripoti ya atula nkhani iyi ikutumphula zinthu
zodandaulitsa koma soti ndi zachilendo yayi chifukwa kwa nthawi itali takhala tikuzona muzipatalamu kuna kuti muli kasindiketi kamene akuchipatala anakhazikitsa kamene kakamiza anthu kumalipira zinthu zimene zikuyenera kuperekedwa maulere. So we are aware and ndipo titatuka yapula nkhani tinayamikira kuti zakhala bwino kuti nkhanizi tsono zafika potolepa tsopano zafika pambalambanda adindo achitepo kanthu. A president atatulutsa directive ija kunena kuti wamba akhudzika ndi zimenezi komanso akufuna kuti zitheretu ndipo apereka lamulo kuti mchitidwe umenewu utheretu komanso lamulo kuti ogwira ntchito chipatala asamakhale ndi zipatala zawo za private komanso mafamasi. Ifeyo tinakondwa kwambiri kuti mtsogoleri wabwera poyera komanso wachita mwachangu kwambiri. Ripoti yatuluka pasanapite nthawi yayitali a president apereka directive kwa ife zinatonekera zachilendo kwambiri chifukwa maulamuliro amene atakhala nawo m'mbuyomo amatenga nthawi kuti apange chiganizo koma apa zinaonetsa ndithu kuti a president achita machawi. Ripoti yapeza mwachangu atulutsa lamulo kwa ifeyo tinaona chinthu chofunika kwambiri komanso choyamikirika. China nchonena kuti tinayamikiranso kunena kuti anduna aza moyo nawonso anaonesa ndithu kukhuzika anaonesa chidwi anapita ndithu kukachita visit kukazongera okha komanso kuchita support ndithu zimene anthu amadandaula. So ifeyo tinayimikira and tikupitiriza kuyamikira kuti a president achita bwino ku ika directive imeneyi kuika executive order imeneyi. Tikukhulupirira ndithu kuti idati yatsatidwa bwinobwino ndikupangidwa monitor bwinobwino ndithudi ingati kuthandizira kuti vuto limeneyi lichepe kapena licheretu chifukwa kunena zoona kachitidwe kamene ka milamizo pakati pathu muzipatala zathu ndikachitidwe kamene kakuphwanya maufulu a anthu makamaka ufulu oti alandire thandizo la mankhwala kuchipatala. Nthawi yathu ikuoneka kuti yathamanga kwambiri komabe nkhani yokhudzana ndi leadership crisis ena akuzolera kuti leadership wrangles kumene ku HRDC akuti kuti ite ndi nkhani yake yokuti muchititse AGM muchititse AGM kapena chitsogolo chake ndi chotani mukukhulupirira kuno kuti zimene zisizokoneza democratic principles kapena mfundo za democracy zimene HRDC imatsatira mutati simunatsatire zina ndi zina kapena kumana pamodzi kuti mumvane? Ndimafuna ndiyankhe nkunena kuti mu HRDC mulibe crisis. HRDC mulibe infighting. Ayi akandika gulu kochepa chabe ka anthu amene ali ndi zolinga zina koma HRDC is still intact. Mutati muyang'ane HRDC siyasunthika yayi. The members athu they are still strong. If you have leadership we are still strong. Sitila vizimuliro pang'ono. So HRDC is not in a crisis. Ndima funso ndiyankhe funso lanulo tsopano kuti kodi chitsogolo chikhala chotani. Nanena kuna kuti malamulo a HRDC mulibe nkhani za AGM. Mulibe mu constitution yathu pamene akukamba za msonkhano waukulu pachaka. Izizi ndi maganizo a anthu wishful thinking ya anthu ena amene muna ali power hungry olo kapena akufuna kutumikira anthu ena achipani anthu ena andali chipani chake chiti chimene agawanikise HRDC chipani chake chiti akayani koma we are not in a crisis and sitipanganso AGM yayi. Ife tipitira kutsatira malamulo athu amene amanenera kuti governance ili m'manja mwa ma directors and ma directors apitira ndithu kupanga ziganizo komanso kuyendesa bungweli. Tukamba nkhani kukhudzana ndi zimene zikuchitikiramo practice ya internal democracy ngati sikutsatidwa, how should Malawians trust you as HRDC now? Akukhulupireni motana Malawi? Mfundo yaikulu ya democracy ndi kutsata malamulo. Respect for rule of law. Ndiye malamulo akunena kuti mphamvu zoyendesera bungwe zili ndi ma directors and sakukamba za AGM. Ndiye ife tikapanga AGM kuti silikanga lili tikususana ndi malamulo athu. Ngati anthu amene wakufuna AGM ndiye tisinthe malamulo athu. Tisinthe malamulo athu tikemo AGM. Koma sitingapanga AGM pamene malamulo akunena kuti ulamuliro kapena utsogoleri
uduse kuma directors ndetu ikhala kuti sitikulemekezanso fundo ija yorenda kuti malamulo azilemekezedwa respect for rule of law